Iya. Kalian nggak rusak ya Bu Coy? Nggak pernah dimandiin, nggak pernah dijemur juga. Nah, ini burung masih hutan ini ya, kotorannya ini gitu. Sampai numpuk ini, ya kan? Makan purajen, makan apa? Proto aja ini. Iya dah, proto tak ya? Proto aja ya. Masih dilabak. Asli oi hutan ini Mas. Harus pulang ke Ngawi Om. Nunggu yang punya. Wah iya dong. Siap. Punya bangun.